Haimena je tingchu ma i zai, haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai kepaîkeu zie 4 tingkum 2023, rimai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kakge kakeleube patbe lam gene pebâm kechâm châmbe ge Assam Rifle sipaime je lutone ra hangge kamkeu gaibe lam ge Kangpokpi District ge nzenai bamai ge tribal Kuki hezatme ramme wang heru lu ze Assam Rifle sipaime je pebâm kechâm châm Manipur State ge kakeleube patbe bam gene lutone ra hangge lu gai lak ze protest tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige protest tewme ramme zene National Highway 2 gari mpuiki ge gari pi gu ramme, gari mpuiki runam zene gari mpui tewnam de lei ze acheu. Zai chi runne mak ze chige protest tewme ramme ne sa de lei, penui kuâ pat ze slogan sa ze Assam Rifle sipaime anui je sau gai se lau, anui ningnui du nang lei ze slogan du sa de lei ze sa lei. Zai chige protest tewme ramme hepuime mina hairia gumme ne Assam Rifle sipaime ne penui je sau gai lu ze tat de ra hangge lu gai lak ze mi hangsamme ne Assam Rifle sipaime je penui pi kemiau ze penui je rei ze bam ra hangge kie de lei ze du kacheu lei. Zai chige protest tewme ramme ne sa ze Assam Rifle sipaime penui je rei ze ning tinggeube runne mak ze kagene desie yibe teiwang rabe mpui du peu lei ze kacheu de lei. Zai Assam Rifle sipaime je Kangpokpi District gene lutone ra kamkeu gaibe ze army sources ma nsapaume ne sa ze luto mak gu lei ze kacheu de lei. Zai ai wangchangbe ze hepuime ramme protest tewme ramme ne Kangpokpi District ge Assam Rifle sipaime je Kangpokpi District gene zaine pebâm kechâm châmbe gene luto ra hangge lu gai lak ze tingmuî kechangbe du zei mak ze protest tew ting babak kai beibe gene wangchang de lei ze kacheu lei. Zai NSCN-R Akato Chophi faction Deputy Kilonser ze helui chibangme ne nîm lu ze tewchat nibe lam ge NSCN-IMme penui kuâ neu mak ze bambe ze nzenai bamai ge penui kuâ neu pat de lei. Zai chige NSCN-IM Vice Chairman Tongmet Wangno ne sa ze NSCN-R Akato Chophi faction Deputy Kilonser ze tewchatbe lam ge zaine Lapa Lampong Tizit ge kakleube patbe za henum makbe nai hegui makbe gene lei ze kacheu de lei. Zai NSCN-IM Vice Chairman Tongmet Wangno ne sa ze aigum ze hesua tat hang kakedaibe ga pedai pedai mak ra de lei ze rang gai de lei. Zaine NSCN-IM Vice Chairman ne chai dibepeu kibaume peireige du pelung ngailakbe sam zaine kakenuibe sam ze pe kibaume dage peichang gai de lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene tribal Kuki hezatme ramme bam dau lak ze Mizoram State ge pakpat kai ze nseu kuame je Mizoram gu heraki lam gene kechak rangkâng chuna nga chang dibe crore 2 peirei nga chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gene tew dau lak ze tribal Kuki hezatme Mizoram State ge pakpat ze nseu kuame je nga ra hang zaine relief merua ramme pei ra hangge Indiaram centreme je kie gai bei ze Mizoram State ge besuitewme ramme ne kagene chuna riâ chang ze kechak rangkâng ze nga makbe ziegene Mizoram State ge Mizoram gu heraki lam gene tribal Kuki hezatme Mizoram State ge Manipur gene bam dau lak ze pat ze nseu kuame je nga ta ze la lei ze kacheu de lei. Zai chuna Mizoram Presbyterian Church benai UPC NEI Church heraki lam gene kechak rangkâng tribal Kuki hezatme Manipur gene tew dau lak ze pakpat ze nseu kuame je nga chang dibe crore 2 peirei chang de lei ze sa lei. Zai Manipur gene tew dau lak ze chuna mina chang changme chang kereu peireime ne Mizoram State ge pat ze nseu kuame je kangngabe ze heraki lam ge runne mak ze kecham chambe organisation zaine government metâtewme ramme zai chi runne mak ze Assam zaine Nagaland heraki lam gene zaine organisation heze kecham chamme gu bebau kecham chamme ne du kechak rangkâng ze misongga ze nga wang de lei ze kacheu de lei. Indiaram Centralme dage kechak rangkâng ze crore 10 Mizoram State gu Chief Minister Zoramthanga ne ai Mizoram State ge Manipur gene pakpat ze nseu kuame je nga ra hangge kie gai bei ze chuna riâ chang ze pei makbe ziegene. Zaine North East State Nagaland ge dichu ntuachube tâ ramme tei ntuachu rabe lam gene Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Indiaram gu Union Minister of Culture, Tourism and DoNER Kishan Reddy ze New Delhi gene nguampau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Nagaland gu Chief Minister benai Indiaram gu Union Minister of Culture, Tourism, DoNER Kishan Reddy ne Nagaland ge dichu ’ntochu petaramme tei ’ntochu rabe lam ge hekikeu gai de lei ze acheu de lei. Zai chi runne mak ze Nagaland gu Chief Minister ne chuna Nagaland ge National Highway gari ’mpuiki tewtat ze bambe lam gene Indiaram gu Union Minister of Road Transport and Highway Nitin Gadkari ze nguampau gai de lei ze kacheu lei. Zai chige penai ne Nagaland ge gari ’mpuiki tewtat ze bambe lam ge ’ndaigum tak tew ne i gu mei kacheube lam ge dichu ’ntochube tei ’ntochu rabe lam ge sam ze hekikeu gai de lei ze sa lei. Zai China kedei ge pesuitewme ramme ne hena point ramme mobile gene online ge game kantha mei, zaine online gene mami ramme pie mei kacheube ge mobile kanrabe hi ze limit periâ tew ze kai gai de lei ’nchat kakena runne. Zaine chige China kedei gu Cyberspace Administration me ne tettibe sum mai ge lia gaibe chai sui ze hena point ramme tingkum 16 gene 18 kechangbe riâ kechangbe ge tingmuî ’nchat 10 gene tingchu ’nchat 6 lungki ge ’nchat kakena runne mobile ’nra ra hangge pehî kai gai de lei ze sa lei. Zai chi runne mak ze tingkum 8 gene 15 kechangbe ge hezie katne ge ’nchat kakkat runne mobile ze ’nra ra hangge kamkeu gai de lei. Zaine tingkum 8 gene pangkang leine za minute 40 runne mobile ze ’nra ra hangge hezie katne ge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Naransinha of Bishnupur District ge ’nzenai bamai ge ’ngkime ne gimi sipaime gu Second IRB Station gene haî chum riâ zaine pechî gimi kechâm châmbe gu teitat dai di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Naransinha of Bishnupur District Second IRB Station ge sipaime gu gimi kat tu ’ngga de lei ze kacheu de lei. Zai ’nzenai bamai ge kangvai ge du ’mpuimi mina hangkat ze gimi ne pe pî ge kap hezam gai bei de lei ze du kacheu lei. Zai Indiaram gu Congress leader Rahul Gandhi ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ji surname Modi kacheube sakansiabe benai pechu Lok Sabha membership gene luto nibe lam ge Indiaram gu hethurambe ki dilangbe Supreme Court gene namai ’ngking dai gu lei ze kacheu de lei. Zai Congress leader Rahul Gandhi ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ji surname Modi kacheube sakansiabe lam ge Purnesh Modi kacheube peu ne Indiaram gu Congress leader Rahul Gandhi peireige ze criminal defamation case ze kai gai lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Rahul Gandhi ze Indiaram gu samkahekibe ki Lok Sabha gene membership gene luto ni de lei. Zaine Western Mexico ge ’nzenai bamai ge gari kedibe bus ziemmename ramme je pungbe hekaume su gaibe gene mina hang 18me chai di de lei ze acheu de lei. Zai chipau gari kedibe bus lungki ge ze foreignerme ne kie lei ze acheu lei. Zai Tijuana bus lei ze acheu de lei, zai chipau bus lungki ge ze mina hang 42 bam lei. Zai mina hang 42 ruage ze Indiame du bam, Dominican Republicme du bam, zaine African nationme du bam lei ze sa lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 4 tingkum 2023, rimai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je ta de lei.